Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Un jetzt gehn mer mol zu Big Gay Als Haus, wo er un Mister Sklave sitzen. Sorry, Wunderarsch, ich muss dieses Buch verschlingen. Hey, Zuckerstückchen, machen wir ein Selfie? Ja, komm, Mister Slave. Ah, na, wie der guckt. Moment. So, gehn mer mol ganz dicht dra un gucken etwas unbehaglich. Mister Sklave. Oh mein Gott, oh mein Gott, vielen Dank. Mein einziges jugendfreies Bild, oh Gott. Diese verflixten Sechstklässler, wie ich sie hasse. Ich hoffe, sie haben sich nicht meine Kätzchen geschnappt. Oh. Kannst du meine Kätzchen suchen? Ohne sie habe ich einfach überhaupt keine Lust auf gar nichts. Okay. Ja, das mach ich. Kätzle-Suche mach ich immer. Un was hämmer dann hier noch? Power-Arsch-Magazin zweimal un Weinpumpe. Eckige Brille un do hawwe mer ihr Hochzeitsfoto. Ah, na. Dann gehn mer hier noch uffs Klo bei denne. Extra großes Rektalthermometer, Haarentfernungs-Laser-Kit. Dann kann mer die Wanne ach so verwende, oder? Naja, egal. Gehn mer erscht mol uffs Klo hier. Big Gay Als Big Gay Budget. Das is nur drei Sterne. Das sollte machbar sei, denk ich. So. Un so. Boah, Mann, das is als echt zu viel Koordination für mich. So rum. Ich hab do als echt Probleme mit der Koordination, das is schlimm. So. So rum. Un wieder Druck uffbaue. Sehr schön. Boah, Mann, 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 Mann. Unanständiges Dampfschiff. Un jetzt rausschütteln. Ah, na. Raus mit der Worscht. So. Un abgezwickter Leibchen. Ne. Oh. Ich will's gar net wisse, was wirklich war. Ach du Scheiße. Ich will's net wirklich wisse, was es war, was ich do gehabt hab. Okay, jetzt gehn mer ins Schlofzimmer vun der. Rennmaus-Gleitmittel, ich fühl mich super, Liedtext. MS, Mister Slave un BGA, Big Gay Al. Trupp 69, Pfadfinder, Anführer, Abzeichen, White Swallow Lager, Sammelalbum, Alter. Anal Crypt Stimulator un Pit Viper Arschstöpsel. Ach du Scheiße. Un wie sieht's in ihrer Küche aus? Wollt grad sage, das klingt irgendwie wie en Porno, was die do laafe losse. Halb Liter Eiscreme Lizard Aid mit Vitamin D. Un was hän se noch? E Rush-Dose un Tortilla. So, jetzt hab ich nochmol schön 's Haus ausgeraubt. Un dann gehn mer weiter. Würdest du mich nur wie diese Katze streicheln? Okay, weiter geht's. Du bist jetzt an seinem Unterschlupf. Finde einen Zugang, aber Vorsicht, er wird schwer bewaffnet sein. Den Wärmebildern nach ist der Verdächtige hinten im Haus. Okay. Wart emol, halt emol die Gaul a. Ah, okay. Dann mache mer erscht mol des do. Nicoles Haus. Okay. Nicoles Haus. Gesperrt. So kumme mer net dra. Un 's Einzigste, was mer noch mache könne, wär en Furze. Nee, un ach des bringt uns offensichtlich nix. So kumme mer net hie. Ah, stimmt, des war Tokens Freundin, genau. Nicole. Stimmt. Klebestreifen un Klebezettel. Jetzt solltest du ihn sehen. Hey, wer bist du? Was machst du in meinem Haus? Angriff! Angriff! Stimmt, das is ja dieses South Park. Besiege den Drogendealer, ja, das is ja ach diese South Park Polizeimentalität. Immer nur wohlhabende schwarze Männer agreife. Was hast du in meinem Haus zu suchen? Stellung halten! Alter, wie übertriebe. Un zack. Ah, was soll denn das? Verschwinde aus meinem Haus, verdammt! Feuer erwidern! Un noch emol druff. Verdammt, was willst du von mir? Sagt Nein zu Drogen, Kids. Ich verteidige nur meine Burg. Und noch emol. Ein letztes Mol. Zack. Tritt zu, wenn er am Boden liegt. Schreckensklinge, Artefakt, Räubermaske und 24 Cent. Alter, wie bösartig. Heilige Scheiße, du bist wirklich ein Superheld. Ein Degenerierter weniger, um den wir uns kümmern müssen. Oho. Greif uns doch mal wieder unter die Arme. Ja, wahrscheinlich wieder nur die ganze Zeit wohlhabende schwarze Männer verhafte. Und wieder nur Müll. Und Tortilla. Gehn mer nochmal hoch. Nachdem er jetzt festgenommen wurde. Und 15 Cent Verwarnung für das Fahren als Schwarzer? Ja, Alter! Bild von der Baumstammfahrt mit Token, Kurzanleitung für Foodie Shop. Foodie Shop. Komisch? Oder wie ein totales Arschloch wie all die anderen Jungs? Ja, letzteres. Aha, spiel 'ne Karte. Und ich latsch do jetzt einfach mal rei und, ne? Ich wollte mir die Haare färben, aber dann müsste ich meinen Namen ändern in Haselnussblond. Vielleicht färbst du nur die Spitze. Okay, du kriegst ein Mitleidsfollow, was soll's. Dankeschön. Mir reicht das. Das is mir gut genug. Und Stimmung. Wegen Mitleidsfollow. Red. Danke. Es gefällt und glitzert. Und du? Okay, warum nicht? Gut, Nicole aa noch, obwohl ich ihren Vater verhaftet hab. Do sin mer etwas fröhlicher druff. Nicole. Sehr schön. Danke, wir sehen uns online. Mitleids-Selfie mit dem Neuen. Okay. Das is mir gut genug. So, Hauptsache ich krieg immer noch weitere Follower. Lavendelöl und Vogue Magazine. Und dann gehn mer noch bei ihnen auf de Pott. Flasche mit Chipotle weg. Chipotle AD Reiniger. Okay, so. Und so. Und dann so. Verrückter Professor. So. Druck aufbauen, wieder bis ganz owwe. Und russische Grillfeder. Okay, nochmal Druck. Ja, bis ganz noch owwe. Coole Moves und feuchte Decke. Sehr schön. Und jetzt rauszwicken. Net vollständig rausgezwickt, aber okay. Kloherrscher. Cleveland Dampfkocher hammer noch kriegt. Okay. So was Fertiges, Alter. So was unglaublich Fertiges hier überall. Und... Na? So, weiter geht's. Jetzt geht die Garage ach uff. Nee, doch net. Hier, Pussy, Pussy. Okay. Zumindest den hab ich noch betäubt kriegt. Oh, das sind aber viele. Gerechtigkeit von oben. Hau rein, Neuer. Oh, das sind verdammt viele. Dann müssen wir das so machen. Und Das gibt garantiert eine Narbe. Los geht's. Die haben ja immer nur so Ekelattacke, diese Typen. Machen wir das so, um unsichtbar zu werden. Weil Jimmy kriegt sehr häufig auf die Schnut, leider. Das nächste Ziel meiner grenzenlosen Wut. Warum auch immer diese Assis dann die behinderte Kinder verprügeln. Uiuiuiui. Du weg. Nehmt eure Medizin, Zwerge. Komm wieder auf die Beine, Arschboy. Ich hab zurzeit einen Haufen Stress. Den werde ich an dir abbauen. Moment. Ah, Mist, das is blockiert. Das heißt, heile können wir grad net. Dann machen wir das erstmal so. Und... Wer zuerst wegschaut, verloren. Also los. Und dann verspotten wir mal den hier. Stell das auf Coolstagram. Uh, direkt ins Ego. Sehr schön. Jetzt bin ich wieder an der Reihe. Und ich leg mich jetzt nochmal mit den Typen hier an. Wobei, machen wir doch lieber so eine Attacke. Stinknormaler. Kann ich den Typ nämlich auf seinen anderen Kumpel prügeln. Und noch ein bisschen mehr Schade mache dabei. Angewidert bin ich auch wieder. Und ab die Post. Jimmy. Ich würd ganz gern de Platz hier mit meinem Kumpel teile, aber geht anscheinend net. War das die Schallmauer oder ist dein Kiefer gebrochen? Schade. Was kommt jetzt? Ah, auf Jimmy. Deinem Freund massieren. Und Kyle kriegt auch auf die Schnut. Ohne zu zucken. Respekt. Oh nee. Schlaf dich aus, wir wecken dich rechtzeitig. Ja, brauche mer jetzt anscheinend. Das wärmt dich vielleicht auf. Wachs. Ich schieb dir die Faust so tief in den Arsch, dass ich dir die Zähne putzen kann. Dann mache mer das so und so. Ich hoffe, dir hat die Laserbehandlung gefallen. Du kannst die Schutzbrille jetzt abnehmen. Ultimative Kraft verfügbar von Craig. So und so. Bob! So sorgt man für Schmerz. Großartig. Ihr braucht schon Physik. Okay, Jimmy. Nee, den könne mer leider net nochmal. Aber mir könne den Typ verkloppe. Und uns nochmal unsichtbar mache. Woher nimmst du diese Energie? Sehr gut. Jetzt sind die wieder dra. Oh oh. Geht's, Human Kite? Scheiße. Boah, ich glaub, den Kampf könnt mer verliere. Scheiße. Aber, Okay, ich bin dran. Jo, du bist dra. Craig, ich würd sage, du belebst erschtmal hier wieder unsern Supertyp hier. Wiederbelebungsserum. Ja, mach das doch bitte. Moment, so. Wiederbelebungsserum. Hier auf Duschberg bitte. Ihr zieht mich mit rein und ich muss euch dann den Arsch retten. So mache mer das und net annerscht. Jetzt is Duschberg ach wieder dra. Schlepp uns nicht weg, Neuer. Und ich nehm erscht emol einen Burrito. So, perfekt. Jetzt bin ich wieder auf'm Damm. Mal sehen, wer zuletzt lacht. Jimmy, du erledigst bitte den Kerl hier. Da kann er net. Okay, dann, Moment. Würd ich ganz gern Craig nochmal heile. Heilung hier. So, Danke, Mann. Okay. Jetzt kommt sowas wieder. Alter, wie Gefällt dir das, eklig. Viertklässler? In der Mittelschule gibt's davon noch mehr. Das hab ich kommen sehen. Der is kaputt. Und der nächste. Oh. Schlechte Nachricht, heute gab's Spargel. Tut mir nicht leid, was jetzt kommt. Dann flieh mer einfach nur von dem Gebiet. So, dann flieh mer einfach nur von dem Gebiet hier. Duschberg is wieder dra, den lass mer einfach mal hier im Rege stehe, den Kerl. Und, oder, ja, mir kloppen ihm einfach so auf die Schnut druff. Dann war's das, glaub ich, auch mit dem Typ. Sechstklässler können nicht sterben, wir sind unsterblich. Angewidert bin ich trotzdem. Jimmy is noch dra. Und Jimmy sollte sich noch heile mit dem Burrito. Sehr schön. Manometer, das is schon echt en heftiger Kampf grad. Und der is voll drin im Radius. Platsch. Super Craig, einsatzbereit. Sehr gut. Mega-Faustschlag. Beeindruckend für einen Physik-Normalo. Dann attackiere mer den Typ jetzt nochmal so. Nee, anders, das geht nimmi. Nee, do könne mer nix mache. Do könne mer nix anderes mache. Na dann, Hals- und Beinbruch. Nee, do geht aa nix anderes mehr. Aber mir könne de Platz wechsle mit ihm. Und ihn heile. Sehr schön. Wunderbar. Das sollte helfen. Der versucht wieder die Pissebombe. Nicht spannen! Okay, los geht's. Das bringt uns leider nix. Ich versuch den Typ irgendwie zu verspotte. Das bringt uns aa nix weiter. Nee. Dann Craig, halt dich zurück. Du gehst vor. Nee, der bringt uns aa nix. Dann gehn mer hier erscht mal raus aus dem Gefahregebiet und beenden unsern Zug. Ja. Mache mer das so. Dann gehn mer erscht mal raus aus der Welle. Und uff die Schnut druff. Sehr schön. Stetes Klopfen höhlt den Schädel. Und jetzt uff die Gosch. Ah, Mist, geht net. Geht wieder net. Dann Jimmy. Ich gucke, in welchem Feld mir do am beschte stehn. So rum, jawohl. Patsch. Sehr gut. Fäuste lösen wirklich jedes Problem. Huh. Also ich muss sage, Craig hat mit Abstand das billigste Kostüm von alle. Einfach nur e S druff geklebt. Säckchen voller Spuckebälle hämmer do dafür noch gekriegt. Und Rächer der Viertklässler. Hämmer jetzt insgesamt sieben von de Sechstklässler fertig gemacht. Sehr gut. Schnellreisefreischaltung Big Gay Al's Haus. Okay. Hier kenne mer noch net weiter. Aber do kenne mer uns noch umgucke. Do is noch Lava drin, do kenne mer uns aa net umgucke. Hier is aa nix. Nee. Und dort is aa nix. Okay. Im U-Storage is derzeit nix, aber do kenne mer aa nochmal freischalte hier. Tweek Bros Coffee. Jetzt hämmer alle sechse gekriegt. Sehr schön. Und Kinder aus der Gegend sagen, Comic-Verfilmungen sind noch cool. Sollen wir heute Tumult stiften oder für Unordnung sorgen? Toll, wie du mir geholfen hast, das Schnellreisesystem einzurichten, Wunderarsch. Schau mal in deine Spielzeugkiste, da ist ein neues Kostüm drin. Sehr gut. Feuere Fürze auf deine Feinde ab, um dir im Kampf einen Vorteil zu verschaffen. Davon wird ihnen übel, dann würgen sie und du haust sie um. Willkommen, Tweek. Was kann ich für dich tun? Sehr gut. Do hab ich noch das Foto jetzt uffgehängt von dem Typ. Du weißt, dass der einzig wahre Superheld Jesus ist, oder? Ich bin ziemlich gut mit Jimbo und Ned befreundet, Kleiner. Haben zusammen eine Show über Waffensicherheit gemacht. Okay, also beim Waffelade das nächste Mal dann. Unser Kaffee aus lokaler Herstellung wird dir das Selbstbewusstsein für dieses Kostüm geben. Tut mir leid, ich kann Selfies nur mit Kunden machen. Okay. Du wirst unsere neue Ware lieben. Flasche mit Orgasmuskraft, Alter. Heißer Tee mit Zitrone, Sportflasche Tortilla, Tweaker Muffin. Komm. Also bei dem Deal hast du meine Eier in der French Press. Es war mir ein Vergnügen. Und? Aber gerne, kleiner Kunde. Sehr gut. Sehr schön. Okay, so, so. Und lächeln mer mal e bissel. Gut, Mister Tweek. Ausgezeichnet. Ich liebe handgemachte Bio-Selfies. Nein, das geht nicht. Nicht bevor Tweek und Craig sich wieder vertragen. Okay. Und was hämmer hier drin nochmal? Im erschte Teil war das so richtig geil. Do hat man dann Crystal Meth besorge müsse, damit er Meth in sein Kaffee hier mixe kann und so unter die Leut bringt. Ach ja. Und hier hämmer nix. Do kumme mer aa net durch hier. Nö. Also so wie's aussieht, kumme mer hier aa wirklich net durch. Oh, de Kater hat sich wieder verschluckt. Ach, alter Mann. En Moment kurz. Do bin ich wieder. Ah, wenn der Kater do hockt und sich butzt, jedes Mal dasselbe. Jetzt mit seinem Winterfell. Und in letzter Zeit is immer wieder verstärkt. Das is echt heftig. Aber ihm geht's mal wieder gut. Hat sich wieder verschluckt, hat wieder rumgewürgt, rumgehuschtet, hat sich glücklicherweise net übergewwe müsse. Ihm geht's soweit wieder gut. Oh Mann, ich mach mer doch jedes Mal Sorge, dass er irgendwann sich mal zu arg verschluckt, do dra. Fürchtet die Agenten des Chaos! Sehr gut, Kampfvorteil. Okay, besiege die Chaos-Lakaien. Ui, das sind aber wieder viele. Gewitter Dunnerkeidel. Sich mit Coon and Friends anzulegen. Na gut. Könnt ihr euren Comic-Con-Scheiß nicht woanders abziehen? Nein, könne mer net. Ihr kleinen Cosplayer solltet mal an euren Stunts feilen. Der Typ vom Kino. Eure Kostüme sind so schrottig. Die würden sich auf Voll eklig. Alter, der Typ vom Kino, also sorry, aber es sind Kinder, verdammt nochmal. Und das is doch schä genug, dass die Kinder so überhaupt spielen. Wie ein Blitz. Also ich persönlich find's schä genug. Folgen sahen die Effekte besser aus. Alter. Des Chaos. Man weiß ja, Man weeß ja halt net, wie die wirkliche Effekte aussehen mit de Laserauge und so. Weil das is ja einfach nur, wie es wirklich aussehe soll. Unordnung obsiegt! Oh je. Gute Neuigkeiten, ich bin dran. Okay, na dann. Nehmt den mal in die Zange. Megafaust, Pachiroo. Coon and Friends für immer. Sehr schön. Mach sie fertig, Saftsack. Okay, ich geh jetzt erschtmal hier weg und beend hier meinen Zug. Blitzfreak zischt los. Mhm. Dann mache mer hier. Mach dem doch mal Schade. Zack und zack. Glückwunsch, Superfreunde. Okay, da hat sei eigene Leut in der noch mitgerisse. Aber die sind noch net tot. Knie nieder vor Chaos oder verwirke dein Leben. Wie sie einfach mit CDs werfen. Nur Wahnsinn und Chaos erwarten dich. Okay, erschtmal heile. Das is das Wichtigste. Sehr schön. Wieder dabei. Perfekt. Ich bin dran. Und mehr geht net. So. Dich mach mer fertig. Aber noch net ganz fertig. Wenigstens weiß ich, dass es nicht langweiliger werden kann. Alter, was en Ätzer. Jetzt aber schnell. So, den könne mer so fertig mache. Zack und zack. Fertig. Zu mir! Überrennen wir sie! Kann mal jemand das Blut aufwischen? Niemals. Fühlt den Zorn von Human Kite! So, dann heile mer wieder. Kite-Rettung! Entspann dich, ich blas dir neues Leben ein. Und du hörst uff und du schlägst den noch K.O. Das war Batsch. Typisch. So. Gute Arbeit, et cetera, et cetera. Wunderbar. Du hast gewonnen. Walkie-Talkie und 11 Cent kriegen mer dafür. Ausgezeichnet. Psyops-Anzug und Handschuhe sowie Helm. Also ich find, für Kinokostüme is es schon ziemlich gut, für das selber Gebastelte. Es reicht ja vollkommen für zum Darstelle, was das sei soll. Ja. Also als Kind hämmer sowas zum Beispiel nie gebastelt. Für Spiel. Wenn sie sich in der Mall verlaufen hatten. Wir hän einfach nur so gespielt, ohne Kostüme meistens. So. Wir hän dann halt meistens Vorstellungskraft gehabt, was mer uns dann vorstelle wollten und net so Kostüm oder was oder mit rumrenne. Aber für bessere Vorstellungskraft, beziehungsweise um's auszuschmücke, find ich das eigentlich echt e schöne Idee, dass die mit sowas arbeiten. Aber im Kino scheint jetzt erschtmal nix zu sei. Deswege gehn mer mal hier raus. Da müsse mer wahrscheinlich im spätere Spielverlauf noch rei, könnt ich drauf wette. Drive Along 3. Könne mer hier entlang? Nee. Wie's aussieht, könne mer do noch net lang. Miau. Ach Gott. Nee. Die Katz will offensichtlich noch net zu uns. Was hämmer da noch für Aufgabe? Jetzt könnt mer nur noch hier zu Moskito im Honigtopf nemme. Nutze die Gasse, um zum Raisins zu kommen. Jawohl. Was anderes hab ich derzeit eh nimmi, was ich mache könnte. Insofern geh ich da mal dort hie. So. Und dann würd ich ach sage, dass mer dort die Episode eigentlich ach beende können, wenn wir dann dort akumme sin. So. Weil für heut hämmer wieder, glaub ich, gut was geschafft. Und dann kenne mer uns morje um die Hauptquest wieder kümmern. Was die Facecam übrigens ageht. Bisher hän sich nur zwo Leut gemeldet. Deswege hab ich jetzt ach erscht mal wieder bei dere Sitzung ohne Facecam weiter aufgenumme. Wie gesagt, wenn vier Leut sagen, ja, mach mit Facecam, dann steig ich do ach noch gern quer ei. Also das is absolut kee Thema für mich. Wenn es für euch ach kee Problem darstelle sollte. Und ja, weil derzeit is ja eigentlich ach nimmi so viel Hauptstory, wo dann eh s meischte Lustige passiert. Na, was is denn hier? Nutze die Gasse, um zum Raisins zu kommen. Okay, dann muss ich nochmal zurück. Also den Weg möcht ich auf jeden Fall noch finne. Und ja, wie gesagt, gege Heldinne hätt ich ach nix. Wenn's hier gute gibt, hab ich überhaupt kee Problem damit. Ah, Moment. Do entlang, oder was? Ah, hier. Sehr gut. Okay, das wollt ich auf jeden Fall noch finde heut. Drogenfläschchen, wichtiger Gegenstand. Alles klar. Der wieder in de Müll geworfe worre. Zu Recht. Macaroni-Tiefkühlpackung mit Mystery Meat. Oh Gott. Miau. Und ich jetzt sage, hier mache mer dann morge weiter bei Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morge dann. Eier Yankee.